Marwiri buna HIV, brucellosis, Gusii uburwiri bw'amabere, arthritis, nayanda mange, boigon kolenkabale omubere bwensi, asa marwiri buna prostate cancer, asa mange, batalire imeju muchobosongo, asa magacho asansura complex center of capital roundabout, angena National Bank, kusoba kiresimi. Najali afya yako, usigoje kuungua ndiposa tutembelee. Dynapath Laboratories, a legacy of excellence. Eduka ya Himani Traders and Distributors nigekoni ebintu au bigotumeka ase chiskuru amone chiabisi ase rigori lya mabuko ebyo bakonya ase nchira ya wholesale na boigo retail. Ngonya barechi calculator ebintu bigotumeka ase omuremo bw'esabu buna geometrical sets chirula egatie binde. Staplers, ebitabu byogosoma na boigo ebyokorika, chi dictionary, chi files, chi rim papers, paints and modeling clay, chi tapes, chi manila papers, chi register chi aina au, chi notebook, chi kalamu, chi pencil egatie binde binke. Boigo mbabwate chi stamp pads, net file chigotumeka ase chi abisi. Laboratory apparatus mbabwate buna chi microscope na boigo chemicals. Emepira na boigo chinet chechigosori nchiraroro. Batarere ase duka yabo iyo gotoka mbarabara ne chiabisi chia NHF. Anginega taseni kia mabuta yechigari kia Rubis. Goseki kia manyekane tebu na Kobil. Asa manke na wako banyora wetraste namba 0722946444. We are Team Himani. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi. Tariki eyemo yomutenyukano mwaka wa 2024 mwanchumo ligirelia sentundende lituko ya Jumatatu tokomena na hime Emanyie Jumatato. Na manga bereka okorekana kurugwaga kietego ikachinse chiga kero twabire tukubwatira namo na bariki baito no gusangireria korwa ase chinsinyo chonsi anene ase orogongo rwa Gusii kero twakwarganire ase nchira ere eyobekanu anene kero ere etariki eyemo litkoritangani yomutenyukane omwaka wa 2024 mwanchumo ligirelia nyora boigona ase omutinyi oyo kane burigeta seni kia Ndizi TV twagendera ko batu kwarganiria emerobelio emeya asekirangayo kwene kiabuna kwanyalia kubago gweseme na boigo kwemanya korende cha gose yaragirense moya bona ngoro bachinga tutaito kwarigania se emesa ya Emanyie Jumatato nsemo ero tukumanye na ya to kwariganire asenchera ere yoboikiranu iga tobwate mechando ya stima eibaga bicho ile para iga bigo toita botuko abamenyi bariana gokorokorobekana kwe murunganerie gesunte egyo kyaretiro koira na inse ko burendi chinga kibamo chiyo muchumbobo umurumi ndo monene garekerema no arairense urarira semia ketarimeke umuromo kokoti nero urarirense ene gochikwera Gaya monigo ya siokiriyo muchando bwo borema asaba muraba mwabo babere ase baganiro gosiro kurwa saba Samaria baya ebare kwanza monjini obegeta amagene myaka ya ari gose ikomi obegeta kuchago Nyamatato gabegeta buya lakini bana bare tiramara bahachire kobeka nande twachandekire ne pare ya soko beko kobe kwa makarabati kamuranche tokonye nekerero kyabamenyi bairanda
ayo mnaenda mango mwancho muri to kwarigania senchera bene to komanye a senchera ere yobekirana no bakondera gotonyora sense moya Facebook wetra Ndizi TV News Digital nyora boigo gwetera so mtandao YouTube na bagotobwatia buna Ndizi TV News na boigo gwetera ase website ya www.ndizitv.net Urio kaine kya channel yogi cha wikera senchera bene nigakoro kwa Petronira Mukera ile tariane Everlyne Osero Lydia Mose mwancho morigira nero kone kya buna agochire gwetera somo no bimanyire litera ngoro kwa Josephat Amisi to kwarigani Emanyie Jumatato tyaka senchera bene korwase county ya Nyamira awase amateyemo korwase nsemo ya Nyabioto eyo gotoka ase ward ya Manka ebunge ya Kitutu masaba ekoligia obwene asomwa nobo munyaruka bwe myaka 13 abetega kwegwa uburito no musacha bwe myaka 35 korengana na goseba gukwana amone chinyomba cyo boralia nigo ababwatani anene bengeyo batanganigo munyaruka oyanya tako bagagutama kurwa ase skuru yoboroso ya moromba asekeria ge gotebekana nigo anyarete koba gagotoka kabwate oborito nigo ngina umwana oyo akwerera buna nigo atumeto umwana oyo gochako mubiko baberisi abana bande asenga yo muchukroye koirera ege korekyo asenonyana bo mwana oyo bagagwikiwa ase nyagetari ya Nyamira County Referral na koibora egero bono abagosaba sacha baburiwe kwenekya natibali ko bakorera abana bake ebikora bune byo korende ko bachinga kinyororo cyo kwenyorera amasomo ase chiskuru igonde no mwana ono Nyamira agitari ochite konyoa omwana amasomo aya ari kusoma kirasi akarworo bono nabya nyore to buri torinde bono mwana oyo igaro umuntu korona achitaka musa kero mukaya achite kogo Nyamira ukayo yakanyora abana chisara agante bigo mwana oyo antenenere gake abana banya kwenda na abana bande school onya kwanda oserie ndage oyo no mwana olebo nkamu mwana obere irororo paka mukayo urure gitari bara amenyere na mukayo no mwana bona yachite koika nkanyora umwana oyo chimbere chance kwa chine ngasinywa nabantu bakunye kukwana ngomwana oyo ndakubona umwana oyo abwa ikakuno umwana okinwera ngasi alingo chikobori umwana nadirenda ko ngomugano ngayibiri alingo chikobori umuroyi okweme ko gutamaye urwiri bano ngonya kumuri gitore tukaibu Nairobi twachire kobori ubori roro lakini nagenderete kujurusu kumanyine sana abwate myaka 35 muroyi Ndwa kwane teno muganda agateba tigateme kumurigi arore gusenko manyorari na ateme tene ngonya kumurigya lakini taramanya uko saba kwane gake timbwa tinjirende yose ndajale ko konyo mwana uyu yonko gende ko na akora ndanyore ndagira kurura nati ko barazi ntasogeti mbako nyora ndagira bari ikibono ni gisibe kanene yatairi ndikobera siko ndendo umwana uyu kaakine tindo chinchirende nandi bono ndachikonyorana ndagira nkwanonye n'umwana uyu musasi abantu bakorera abana bune bitendebe tigabasibumba basibumaisha mbanyara gosibora ekenege tendo kyoboso kumono gukora umwana omuke guklasinya mangana bunayo umwana oyo igakorwa family erense sana ngosaba abantu bali bonde bonse baranyare ko mukonya nabo bakwendera ko mukonya umwana oyo anyare ko irani skuru anyare konya nabayiboli baye sengencho bonse bakote nechikonda bagokora ngosaba chiskuru chinde asaba nabuna bagosoma tigakere banyorira abana bakinirake bayeguribaga banyara kogenderera ko kolera abana neba noko gonki umwana tigabaye guchinsa kiri bakwenda bagonki umwana ali umwana uyinera aranyare gukina na afya ingia bali nengana yogo ichania monono ekirokora umwana ubwenete koba gakoba se skuru agene nechisemi chiae one gonyare koba umuiburi umwana nando nyara koba gakoba umuiburi na nekerero yekene nasengi naterero nataguchya kunyara kumurira bono ityo negisibanyorire taguchiande uikarere abana babere ubwene ndori no gosemelinga gwetera serikali munyara koba kwenekiwa ase enga iyo jomongino yo kurenda misinyora buna umusacho yo igatamete taranyorikana wikabono kurenda nukwegenda buna nagenderete kurigiwa na ekeraranyorekane getambukirungi mukiwe utambe bagotebanga koboko gwe serikali no gotambe naboigo nachikoba
gakobekwa biara togosuka mutwe gose totigarite me county ya Nyamira nigo ya mate ya mukuru wase ekenyoro g'Ekitago igegotoka ime sub county ya Masaba North ime county ya Nyamira yaganirie gusirwa elio kwenekia buna abancho babo habo bagene toko bagwetera makongu asuburoire banyale koba bakwenyorera enjira yokonyora obubwenia mate gakuru wase enka yomugaka Onyambu nigo ekerera buna enjira bamuraba mwabo babere bagutwara obolema obubuni wanyana bubwate ebimanyererio ebimo ase basinyire gekogera nigo babere bagosigasega nenibo yabo kwera nabona nigo baruro kubore gochiase bare babwate omoyo muyabo gokonya babe bawesokya na kubasira erio abana babere babe bakonyora obugwenya bunago tomanyomoriki oito Paul Kapokara nigo boigo mate yanyareko bage koboria serikali nyareko bage kweneke nero yanyareko begukira na senge yo hasekerenga gyokwena na ogosira Chinga kyo kumurigereria nigo rakagenga nigo atindete kurendo n'umuchando yamateyega yo Nyambu yegutoka sinseme chiga Chitago Nyangoba sub location imeye county ga Nyamira bagenderete wichanira gwe kabono amabuli amanga semetu yabo basinyirenga ningi ekeiga kierira abana babo babere kurwa ruborero bomo obu bagenda kwa boko ba umuchando omunene wana muchigo Nyambu nabo bwateme chando umurumi ndo monene gale kerema no ara irense uralira semia ketalimeke umuromo kokoti nero uralirense enego chikwera ono mochando ina bororo mokon no mungina chinguru cha mwera ile talinguru ono mumurumi mogete musigo muri toera ile abo familia na bwa tobolema abangwa nabo bali kwenyarwa no bwatakalaga angwa nabo bali kwenyara ko bagasi anda bono barairensa injang basu kuregale kandu bagolia ngati bakana na ndaga nimeyengejeiga aseto kumre namuna bathi sheva mokeira oyoru musbati bwengejeiga oyorure bwoye gochago konyo mumura bwengejeiga oyogendere ko bagakoba oyubogo konyo kanene gochasaba igababere bagendete ko bagwetere mechande menena asobwe ikobwiga bwense twara temire para irunye gitalirende okonyora korogoke na omochando yibuo koraranse no tema kuruari tori kunyara kiagera no kuigusibunchira teyo abo bakona nyagitari nande bairana ono nabo baraire nsego no gutara korogo kongu no kwenda chiacha buronge chire chingongu no muntu agukorera asale kara ikomererie kurure gocha siko nebati atia serikali mwali wanja motokonya kulengana mono mongina Agnes Onyambu oyoro mongina bwengejeiga niga bataba buna abana babaye babere niga baborete buya kure nigo banyoro burere ubuiga ko babere abantu abonene egento kulengana mona ere batemire ko ryobo gwenya ko basinyirwe nabono nigo kagendete koleta omoichano monena senkejeiga ngo banyorero bale maiguru bale marende nabongo mwaindagira bono tali kwenyara nabali go unali Nagitari na akire bano tuatini ubangire ko babuya nagitari batire lakini ndenga mba uweru watira mbliko na kana bono nigo baganiri abarayi kurasoro ngoro iga kwene kibunango bakonya bare nabego n'abasamaria abo yabali no moyobo wanje gwa esone nigati eliko bakonya udenjire ya moyo kubatule kurwasaje iga bagendrete ko bagwetera amara ndenjana ndete bakana none ndaga wimenire buya Nyamira County yerusa mumanyi wale ko igwebirere bigagito bwata bya abana baraire bamintonse babera bagima otokonya no mungina buna chinguru kya mokeire tagocha kunyara bamurabo omo Amisi asole nabo gotokonya omo jumbe gisairo asole gagito tororera mabera abona yo gotokonya asokunyara tokonya gaki musigo no murito liburu linene ndinga ndikagwika lirelieri abange bunabo igase binyorime baragendere gwetera makongwa manene chinga gitubwata barayi bako barwanirira nabwigo chinga kyabasamaria baya bare no moyobo gwanja barase binyore binge abo barakonye yamatega kwenyorera omusasoko serikali ndi tekumbanga linde nyenye konyire gingo report legetasini kya obwanjete kya Ndizi TV kurwaze chinseme chiga Chitago imeye sub location iga ya Nyangoba imeye county iga Nyamira inchigo nkuru kwa Polycarp okara
Biamono omoriki oito Paul Kapokara soroboti orwa senchira yobo ikiranu ne amate Everlyne eganetio kugania kwa bene nande asenchira bwango. Nokwegena n'abasamaria bayana boigonde wense bwatomoyo bwo konya nacho esokere gusira amategega. Tukurane me county ya Kisii nigo egati yabamenye kurwa sensemo ya kirini yego toka se wodi area na me constituency ya Bonchari beso kirina kwe murungania kubwatekana no kubutoka westima uko kwanya reko bagokorekana na kweneki wa sensemeyo asenga kentambe. Kurangana barabo nigo transformer yensemeyo yabetege gusariwa yendo kyabairire kuba egesunteme asegeka kyomutyenyi oyo mubono askire babire baweso kyana okorokorobekana kwe murungania na utabuna ibirengo by'uburendi byabere bikoirana inse koirera obusaria bw'ekinyencho aho nabono nigo baruro kuboria ucyase omuchumbe wensemeyo Dr. Charles Nchoke goswagati na kugayana umuchando yo. Njengo kwana ngoro ku Alice Waswali James korwekerano iga tobwate mechando yestima eibaga bichoire para iga bigo toita botukomu na togoso tokorwe chiro twanyorana etokominyokibu twaminyokibaka chinyomba twasinywe stokonda tobwate stima etokobakonya abarai ba minto motobwate system teyo ibaga bigo tominyoki na bana moisonde ntwaite tune ibago tokominyokibu botuko saina iga bachakiro goche para gotoita aba minto tokonya ga kiesimore motokonya asa marieta ngoro kupita unyando chacha mukasi wekero napa ege ndongo saba omweshimiwa ito Nchoke eturasoma kruto ya yete tuabere gesunte mono na ege tuabere gesunte mono oboibo ichore maiga lero sikuisio ko rusuba kanyomba gwa itwa gwa Kenya ni gwa bumwe guna bando ba Kenya ni gwa estimate eyo buna boni ge sai yo ibago biche go chikwekano gari sa kwata ki gwa tukuchoro mutaro igo bona buna basatu aso nyochi simchide torimete echikwende byonsi bibi asinyire ekenyonse abantu tosiegete chituka boni gabando bayo kare kwende aso mweshimiwa ro ikaransete manyene kerono twakwade chikura chonsi pi na ande buna bakasi bekerono igasore boniga torena kiroko nyo twasoma ya kerono tunyago tumeko boibo sirira riba obiratanya otoita Umoriki oitonde Mo Steven nagende tokobaga ko bwatia oroboti oruochinga kiranya ko barogo ikirano mwanchu morigeria tunyare ko batogosanga naye asenchira yobo ikirano nigo bono abamenyi kurwa asensema iranda ime constituency ya kitutu cha South boigobe so kirena ko emurungania ko batakana no gotabe kwa anene kwa makarabati amaya hayo arachikoba kwenekia ogwetia kwa machase epara ya kurunya ko gocha sensemo eria yenyatieko bego niga bamenya babere bakwe murunganeria omoromu omobe asekeria baburiyo muchumbe bwensemeyo Anthony Kibagendi kwene kiabunango ikiranare ase chinsemecho erio korora emeremo omunyakondo yabetega kwegwa bereka gokora asinonyana babere bakomumochia na watebabuna nigo atari ko baiwere kero baganitie kumuboria akobwatkana nobokorero bobe ase pareyo murikio itodi ponasanya na nyarako bagikirana sensemeyo na usanga mu ntoroboti rokobwatia abamenyi bekenyero kia bwabene kegotoka chinsemo chiranda imeye bunge ya kitutu cha South nigo besokirie na gakorokorobekana asoko mimurungania okoro isiwo kobekwa makarabati yogwetia mache chinsemecho igotoroche amagosa korekanete gaiga aseri tukoria igoro muna murigereti abaminto morojeri karabati libekirega li karabati libekire bobe liabe getubobe nonya kende gyo speaker okorekanaga buna bono omumuro ito oyomo igacheterio katama nake abagete somotaro agaswari karabati erime akakwireme abali boda boda anga mbaigete bakamokonya bara ito ya iranda twatwariro mochando utaere asengencho omo engineer agokorobokora chisimiti chacha ten chibonete komurari karabati chisimiti chomurera ibere bakorobo mochanga otari simiti gusangana bamenyawe nigo bagikeria okubekerwa amaraba asebara libagali okubekerwa omoro mumuya asebano bamuburiyo mubunge bworogongoro Anthony Kibagendi wesokia elianyare kuba obokoreri oboikeranu ngambini gatuma bandaye para yoko tubwate nigerembe onyogoteiri para teringia libagali omoro mu abokebekera amara abangi na igore bamukituri bakuro chirili yangu kuma barenya
bali simiti yoga teyoga moro abana nzi mubwate simiti ga na bere igo goro simiti ga epare kwa moro ketagia mabato ko beke igoro ngwa te gatatu ama ene pie pare ko runya ko gotira gochirogoro ya to chandi epare kwanza monjini obegeta amagene miaka ya ari gose 10 obegeta gochago Jumatato ga begeta buya lakini bana bare tira maraba bachire kobeka nande para abana baito babune kire buna ntena arukuru nyakoe ngakiranse amogongo timbugati oserie para ngento ya kabere e pare yanyatie kubaka getare ya tebe tu kobe kwirera twaganyira kango kutore betanya kobeko mara mtobe kire para chos amara bai babegeta nusu kwanza sata bekiri are buya chinga kechobo igo nigo bamomocha omo contractor oyogendrete gokorega si chinsemecho ase bate banga tari gotumika ebintu byobwagachi bisaine ase emirimo yaye omweshimiwa kibagendi bono omuntu oyo gwatumete mukamoto mache gutubekera likaraba amakaraba tiga ereye agokora akubeka likaraba tienjera itali yake ene akubeka koirora iguru busa itali gokonya kende omonjinio no anyekerto kumukwanda mweshimiwa mna kwa motomete tari gotorigereria abwata matarau nere tu akerte chikura onjinio ire para ni gabwato bochancho bonge kyaro to komotene nto mobole ke bwana ta korwa se pare ega tari goto face ni gago tamata banga igyo mweshimiwa wana mweshimiwa ekena kitu abekira se TV njungo iranda tokonye omochando yoere no mochando yotori koera ngosine katora matoke pare ega Komentana yweni gobaruo koboria gukorigereriwa kwenye gitari ya Iranda level 4 elio gokinia obokoreri bobogwenia asorogongorwe anene gochia asabana inchi ere nyitari ere nene kange pareye ebwenete kobekwirami muna baminto bakwanire muna goja yakwanirwe rami abande bateba barutire siringi korunya tokanya koe pare rami oborimo bosa igane nyagitari leito ere nene ebwenete pareye bekwirami abarwaye baja encherere bororo bakabaikanya gitari bakwarigwa naende bakoraki baira na chinga cyabo igorende basabire mwezi ko kibarendi yiko ripoti ligitaseni kia onambeyemo kia Ndizi TV kurwase dispensary ya Iranda eyo gotoka ime yebunge ya kitutu cha South ime county ya Kisii ilitaliane ndipon asanya Biamono omuliki oito dipon asanya hase oroboti urwase nchire wikirano Togoskabosio nigo asege kabono obubuibo taraba boko eneki wako rwa Gusii asama meranyo yechigosori chokwegia gose drama anena sensemo yemegano gose narrative nabono nige skuru yoboroso ya Precious Hope ase county ya Kisii babeire ababui kurwa sekerengo kya regionals gochia asekerengo kya nationals asama meranyayo skuru yo ya Precious Boigo nigo era chiko bage koimokia obonyangongo bworogongo rwa Nyanza ase Boigo amamirania yora chikobaga okorekana sekerengo kelie kia national asensemo ya Embu ase omo director we skuru Samuel Konge narekoba gagotebanga ogokora buya anene we skuru eyo ase emerobeli gosamarigania yo nigo yabwa yachire kobwatekana no kubwaterana kwabere kwanyere kobokorekana gati ya borokia na borokiwa Murikeito Vincent Onyanja noroboti orwa centre yobwagare Omoriki asensemo ya drama imeye county ya Kisii Geoffrey Ronyi akwenda nege kombe kocha skuru ya Precious Hope maigajo korevia sensemeri ya drama ensemo ya regional ya sekerengo gyo kurumega ngoze narrative ni gato gide skuru ejubono ya korevia na koira nambeyemo asebono batambukira kocha sensemo ya national zomo yigora korekane asensemeri ya Embu uja kristali kisano nibere omutinye yega okane tuachirega iga kore trawani trophy yabo bagwini at the level of Nyanza region drama festival for comprehensive schools ntageteko irali bageli gagwakera abana baito ba Precious biamona so go perform very well as a category ko narrative primary one bagwini at the level of region Nyanza region they were number 1 and they are proceeding for the nationals at him to wanna go win that trophy for narrative the primary category. This is the first time and it's very historical. And we really thank Precious school for the effort. Narrative no mogano. Okugano mogano obwate chisemi obwate okurwa mangana ye chisemi igoroye topic get. Abera topic yo bokurumi gosebe topic ye chisemi. Murane roberega kurwa maigiri gocha sabaro kiwaba
onye nabo niga sentunde ntang'ani ase gake emyaka 10 esukuru eyaberege koabui eyemaiga yogotatwara omobui korwa sorongo rwa Gusii ase bono babere abatang'ani nane mono korwa ensemo ya Nyanza gochi kogenda nationals. Nche trainer ya drama ga Precious Hope. Bono mbali ne skuru gakobe bosi ase drama, it's a performing school. Drama ndio hiyo wanaenda to the national level na Pochimotu we are thinking on how to make things better than what this is just a stepping stone. We have drama club because tuliangalia tukaona wanafunzi, kuna wale wanafunzi wako na talents that they can act. Korengana no mutindio drama kurwa se skuru eye nere ni gago kairimono obubuyobo. And I'll say that it is indeed an achievement mali tumefika na kule tumetoka sio mchezo, ni ile kuungana mikono na hiyo ushirikiano ndio imetusaidia tumefika mali tumefika. Na himiza watu wote wale ambao wana watoto na wana kipaji, hii ndio shule mzuri kabisa ya kuleta mtoto wako. Chinga kio chiboigo omoriki wensemo ya drama imeye county ya Kisii Thomas Bosiren ni gari gandige tambo kereke anase skuru ya Precious Hope okolebia asenseme narrative ensemelia ya mameranio a drama. Bono litukulia lero twachaga ga Precious Hope eli niko waletre trophy yabo nchibono uno secretary we sub county nacha nomo secretary we county na organizing secretary ili tobaletre kombe kyabo go se trophy yabo. Orengana nomo director we skuru Samuel Mireli oyubago kabero mu MC bwe godi yaichuni nigaba kerembiya aboroki wona bagona bibuli asoko bwaterana asenseme yega anemono asoko sira mangana rengete CBC na boigo nensemelyo bokorwe skuru na nabo niga kire koko nagotebune skuru ya Precious Hope niga ikarane tiamarago a CBC. Siritulia leo ninde nomogoko ikenanya ora abosa wa tuchigete by Precious School fotorate trophy kesa bana baito bagugire kuchia national igo ninde nomogoko sana asabo bisaba mono na bali mu baito abo abe ba koromukia na bana baito ikiagera batubekire bone emap mwako yagera matema sogete musakonyora nito tubabete abatanganya se Kisii County iga Precious Hope ndole CPC compliant. Nigo yabera moko gocha se skuru ega ya Precious Hope yo kutoka iga se county ya Kisii naga yo korambia asamngana yama merania anemna semeria drama bono nigo barachi kwa merania asemia nationals umuyogora kolekana se county ya Embu gocha kasari kisana ibiro muchenyo yoga kane no kwege nabuna bacho koribya se semo ya nationals. Reporter ya Ndizi TV kuro se skuru ya Precious Hope yo kutoka imiye county ya Kisii veterani nchenkro kwa Vincent Onyancha. Biamana mariki oito Vincent Onyancha saroboti urwa senchira yobo ikrane kerokeri Everlyne nga chiskuru cheito kurwa sorongura Gusii nigo chigende tokoba chigokora bya samameranio agati yabo amamnyoko nonye chigosori chicho kwegia. Ngoneri bagari giase aborokia abaiboli kwene kyabunango sira bari aboroki wabaiga anene ase nichemo yo kubasira ko komenta gose kworokia chitalanta cyabo. Ekogera bange bagwakera omoroberio omuyewe chisemyo CBC ekoko bagatanga nigo korokia ensemo elia na boigo omwana nyarito ko bagotwara obumanyi aborokia banyara koba bakomusira ase chinsemo echicho ime county ya Nyamira maiga yengana ya obuoyo bogenete koba abokoleta obotutu kanuko genderera gose kwene kiwa chinsemo ao imense ya Kenya bono nigo abalemi korwa ase chinsemo ao ime county Nyamira bagenete koba bagwesokia na kwemurungania ko bwatekana no koegwa gwetera senchira yokogora obuoyo obubeho bogendere koba bokwene kiwa chinsemo ao imense ya Kenya. Abaremi abo bakoragwa na Alexina Kerbo yoro muremi korwa ase chinsemo chia nyama koro toni gobesokire na kugania wakanwa kubwatkana na sare ibabere bakonyora yokoegwa amoyo ayu ataikiraniti asebage batebire na yinenche yamo yokoreta asara gosina bo yokoreta inchara imeyense ya Kenya. Mbolea ya kupanda nayo hii hata angalia ije yuki hii ni mawe kabisa imechanganywa na mchanga ndio hii angalia mchanga ukanyora chi message tukikuya moyo kurwe depot yetu Nyansiongo tukagenda Nyansiongo tukuyime ukene iyego cost chiri 10 omuko yamo ko 2500 na ikiri nyomba
nonde no boyo nange ile ngosokano chimogondo nchiko siara bono nande nsimekira satigari nanyorire namagena chingakara chinene terwone anti ane ona akire kororo boyo wo anje na message no ere simini tindaji boyo ono na akumiringa ono to kugura mara bana to tumira message toire mogondo ugunogo chande kago siningi ndo kurusi message ane message to bole kaingocha oboyo namagena oboyo no mochango bekire chiguni naitoro chibono kaya babisa barure basoire gatiko toita bono chengo ngokonyo mungino aligisine gasia goromambire nabo getaganda itucho siaro boyo mogondo twatandoiro mubuko ya motoko iro boyo mogondo tukanywana magenuka tugasinywa kieke bono twa oneretwe ke kareiga gaichana tugakumia bono tukumetinge serikali yaitu no tokonye abakurumingo tokora bari. Hii mbolea tunataka compensation, hatutaki mambo ingine. Serikali husika, hii mbolea tuitaki. Sisi kama wakulima hapa nyumbani tunategemea ukulima na hatuwezi endelea namna hii. Hii mbolea si mbolea tulipewa, ni mchanga, ingine ni changarawe, haiyeyuki, haiwezi saidia mkulima. Na hii mwaka hii mavuno itarudi chini kabisa. Tuchikonyore ndagera gosikinya ngabuchi atolire bono toteneine tore moyo. Na serikali yetu tigetorigereri Ntoli banto ababora katole to gwerigeria to goligine chinguru chinene to konyenge serikali yetu torenga kitoko. Serikali ta kumanya ero rabanta bagutuita abantu botoire ni chwesi chito ona baro chintu kwati chibesi to kubana ende ndubwati chibesi. Tugutigana na oroboti oros chingwa na echo chabaremi timaiti gose Everlyne no muremi ore tuchiko batokorire ngwa ne magega timaitho sa ngwa nyara ko boko boyo bweri goririke abange bagotabanga tibwarenge boyo bya. Togoska motime county ya Nyamira buna enjera eyemoyo gotingia obokoreri bwe kiombe kemo kia Great Soge Development nigo litikoria rero ababwatani be kiombe kyo banyara ko bagokora omusangirekano okera omwaka asekerenga gyogochora omunyakerogo asasobwa mabanyara ko bagwikirana na komochora omunyakerogo Nelson Nyakundi koba omunyakerogo omuyoera nyara ko gakogendereria oboteneri bwe kiombe kyo ogochoro kwa Nelson nigo kwa chirema gayo wetigia emeremo kwa yoyore nkumunyakerogo Bernard Gichana na ikirenga kia gie kiombe kyono kwa ine kiabuna amagendro abere gakoroka nago chiase abamenyi ba isoge. On my left, I want to confirm this for the record. Now that he is properly proposed and we have confirmed that he is a fully paid up member, how many are for Principal Nelson Omwenga Nyakundi? You raise your hand. I want that count. I now declare Principal Nelson Omwenga Nyakundi having garnered all the votes. That means unanimously. Unanimously, he has been elected the new leader chairman. Tutigana no roboti oruo ase sekta ye chisemeni go morokia omonene bwe skuru ya sekondari ya Rwanda na Bernard Sosi oyibo igo obeire ga kwerera makon a skuru eyo egendrete kobage gwetera anene chingaki echi bare ange riogosieka skuru eyo Gokwana chingaki echo ni gateba buna omubaro mokebwa bari mwane na se junior secondary nabo igo omubaro gose okobura kwa macha se skuru eyo negatie mechando yaberege kwendekiwa mono ni gatana skuru eyo nigere asorobe gatie wodi yabo kimonge nabo igo bumbaba kwirira emechando emenge kwenekiwa asaruro kubore gochiase abara ikorwa se chinsemo chonsi nabo igo umuchumbe bwenseme yo wesokya na kubasira asogo ikirania nabo igo usira ebirengo bichisemya se skuru eyo. Just like other schools in the Republic of Kenya, not all schools are staffed well. Our CBE is 9 teachers, but TSC has given us 5 teachers. So it's a great burden to the parents who have to employ 4 more other teachers so that the students are taught well. Thank our stakeholders for coming in to support us. Randani Secondary School, being
being a school on the border between the Bumbaba clan and the Bukene clan, there must be challenges. Definitely, historically, we have had challenges. But then, the two clans have now vowed to work together because they have noted that it's for the good of the student, for the good of the community, since their sons and daughters are learning in this school. However, we have challenges like we have a challenge of water. Within the school, we have done a well, which is not supplying water during drought season. And our students are forced to walk a distance of 2 kilometers to the spring that is found around this place. We ask stakeholders, those who can be able to come in and assist us, to assist us especially on this challenge. Especially as CDF Nevin and do what the project the dining hall, Nevinde, when a balladry to water or Congo, there are a drake one. You do I go to see one of the items you navy. I guess good, don't do a Chingaki echecho nigo omoro kyo yomonene Bernard Sosia nyarire kobaga ko boria abayibuli banyara koba maiso na kwenekia buna banyara koba kwena no burendi obo ikirano gochia ase abana chingaki echibagene tokoba bagosia kachiskuru chiabo nigo mana taire n'abana banyaruka nigo bagene babwenerete kurigererwa na wekwange ase ande na taire na nigo bagene babwenerete kwewa obosemya asentre yemoyo kubakonya wetanga kurwa sembe chando au gatiabo amarito agenkyo na monoko boria abayibuli kweneke bunangoro totabare bunabana bababiri bagokora ase amasomabo. I want to urge the parents as we are closing school. I want to ask parents and guardians that they take good care of our students while they are at home. It's a big challenge. The students are growing, they are adolescents. They need to be taught to so that they can adjust and go through this stage. So our parents take good care of them, talk to them. Currently, we don't allow corporal punishment as such, but at home, you can guide your child very well. Look at the results they are posting, they are coming home with report cards. Look at them and discuss their performance. We are also giving them assignments, which they should be taking or doing at home under the surveillance or under the care of the parent. So as a parent, take also your responsibility. Valentali umwana enyaroka bweka obwenete koba ga korigererwa chinga kichi cyo mutumo ko mutambe nondege ga nanje osokiliogi rio mwana mumura na manga gushakorekania kera abana barisiko asechirusa ngo getiro niko kera saba ibori anene mbagwente kwene kiabuna abana babanda andonsi asebare ekibago kora niko kere ekia na monoko bachinga kinyororo eriyo gukora assignment kiriba kwe kurwa school nekene chiwiki sato nechinyike kegima mwenje muri etokoligereria ari abereka okorekana isko yorogongo rwa Gusii nigo abakenya bagenderete kuburiwa akoba bosio asoko ene na obokonyi na bukobasira bali batabwati anene chinga kechiga chepasaka okwana asensemo ya kare ni abarayi be kanisa ya sita mukobwatana na mone kyombe ekemo ikikorwa asense ya America boigo kebwate orosagia ruaye imense ya Kenya nigo abarayi yabo banyare ko baba koboria ngagoetera asoko ene na bokonyi nigo abakenya abanga babwate amaganyo abaranyare ko bagoikerwa anene chinga kichemega buna ye chipasaka. Message for Easter is that, God loved so much the world that he gave his son. And that son, that giving part is something we can emulate. We can give back to society. We can pick out in a small way, whatever small way, you have a chance to support somebody, to help them. People who are in need, they don't require maybe a lot, but the faith that one need to have is to give to another person something that will make them feel somebody's concerned. So my message in this Easter is for people to go out of their way, share their love. We're just out here really to serve
the Kenyan people, specifically children who are poor and in need. And so for those kids who may not have material possessions or even opportunities that some others have, they have few opportunities. Today we're giving them an opportunity to just be children, to laugh, to play, to exercise, to just asamangana arengete sekta y'uburendi nigo barayikurwa segesaku kyaba Somalia kurwa se county ya Isiolo basokiriye nakomomochia omwaziri w'uburendi w'imeki tureki ndiki asekeria batebire taranyara koba gakoirege tambukiro kende gionsi gyogotingia oburendi ayanigo achire maiga ya ekerengo ekenene anene kegendrete asensemeyo asababegwa bagendrete koba bagosiria omurembe kubwatekana no kwibachombe bakuragwa no munyakirugobo Gusii Murikyobo Abdul Hassan nigo bamuriro murayiwense Dr. William Samoei Ruto koliyali chibugo cyase omuchano yogendrete koenekiwa koirera abantu bange gusiria nonyana magimabo ase nonyamagega yo mwaziri boburendi kiture kindiki gokoretaro yaye ase chintunda chinyinge ase county hiyo niweze kufanyika ile waziri ametangaza ingine mali yetu ambayo iko nje iweze kurudi serikali wako na wanajua. Kuna viongozi walisimama huko walisema wanajua hao walifu ambao walikuwa na mali. Paka saa hii tunangoja hao viongozi waweze kusema hiyo mali ndio hii tumerudisha. Unless kuna kitu yenye ni fichi ambaye serikali kuu inajua. Sisi tunataka kujua hao ma MCA wenye walichukua jukumu wakati ule. Watu wamekufa nyuma yao. Watu wameuawa kwa sababu area ya Gotu is under jurisdiction ya Garamara. Area Burat iko na MCA yake. MCA wawili wamekuwa kuliko kwa MCA wa hiyo area mbili wamekuwa viongozi wa jamii, wameelekea kwingine. Kuliko walete suluhu, watu wanaenda kukufa. Ile operation ilikuwa tumeahidiwa wakati ule, tungependa hiyo operation iweko maanane na turudishiwe mali yetu because hata saa hizi hatutajamaza kuitisha mali yetu irudi na serikali ndio imechukua mamlaka ya Biemano ase oroboti uru ase nchira osasensemeli oburendi tole na osemele boigo burendi nesemo ya ngenchokigimase abakenya kubwatkana nebitambukiro aho ibyabeire bikobe kwa nigo bono omubaro bugo kururwa kwa bana abanyaruka naboigo okoewa amarito agenkyo asisemo ya hindi meye county ya Lamu obeire kukwira naise kubatakana na baibori abanyara ko bagukora muri kinyumba cyo buraringo batabire haya nigo anyareko bakwenekiwa akobwaterana ugo ikirano ukonyareko bakwenekiwa gati ya baibori na boigo serikali nebyombe bitali bye serikali ebyo byanyareko babiko basemo stali mutwe elyo gosegeta na koena na maigerio abene igore chinchira abana bibe kinyaruka baranyareko bakorendwa ase binyoro ao Yangalia masaa kama haya ambapo dimba hili linaendelea. Haya ni masaa ya jioni ambapo unapatanga msichana anaweza simamishwa barabarani na wale tunaita predators. Akiwa yeye sasa ni kama prey. Msichana ako busy uwanjani. Akitoka uwanjani hana hata nafasi ya kutafuta simu either ya dadake achukue achati na mtu. Yeye amechoka, anaoga, analala, anaamka akiwa fresh, anaingia kwa masomo. Mtoto wa kike anapokosa kisodo ni kumaanisha ataenda kuomba. Mama asipopata, kama hawana uwezo, kama baba hana, ni kumaanisha huyu mwanamke ataenda kutafuta huko nje. Wapo wengi sana ambao kwamba wanaweza kutoa hizi visodo. Wapo wanaume wako hapo nje, lakini ni lazima atalipia. Analipia vipi? Pengine kwa kuweza kuhakikisha, pengine wanapata, anaanza kujihusisha na mambo ambayo kwamba haifai, ngono za mapema na ambazo kwamba zinafanya kuwe na mimba za mapema. Community ya hapa iko chini. So unapata ya kwamba mzazi hawezi kukimu yale na wasichana kama 5 hivi 4 hawezi kukimu mahitaji yao yote. Kwa hivyo sasa unapata ya kwamba yule mtoto akija kwa jirani aombe, akikosa atafuata boda na yeye atampatia ile 50 bob and then atamwambia na ujue utanilipa. Atalipa na nini? Atalipa na kufa.
Tugusika mutwe ni gobono ekiombe keria getrineta abanyagitari KMPDU se yoburai bwa yomuriki omonene Jumatato nyare koba kwenekia bunanigo abanyagitari abarachikoba bakogendera amonomogiro ase ewikeye kurengana na tela nigatere buna serikali nigetaraorokia umukionde bwonsi bwogoikirania amaganiabo ayobaganetie asataire buna nigo bagucha kogendera kugira emeremo airio kwenekia buna amagania babiri bagoikiraniwa asenchira ya bene asenchira yo kubachinga kinyororo irio kogendera nobokoreri bwo kubatoka obuwene uchiasaba na inchi. Not only in Kenya but everywhere, that when somebody is a student, they are normal members of the society. When they go to medical school, they're still members of the society. But when they become doctors, then people believe that you have some divine incarnation in you that make you now not a member of the society. Because they expect you as a doctor not to be sick. Because if you tell somebody you're sick and you're a doctor, they ask, how can a doctor be sick? With all the place where you work is the hospital. Therefore, they will not give you medical insurance. They expect you as a doctor because you have a calling. Because you have a calling, you should not be worried about the fuel to take you to work. You are called to work. Whether you walk to work, whether you use a bicycle, whether you use a motorcycle, you have been called to work. And therefore, nobody will care how much transport allowance you have. Because you are a doctor, the society does not expect you to be broke. Mwanchomo ligereria ogotabo kwa omoraria Victor Ubangi huyo oranyare koba gose gutambo gutwira sensemo ya kabere ye studio onyara koba gagutumanya amange imeye manye chigosori anene nga kogendera koba gwateka chinga kiche weekend Everlyne se weekend eye ebimeinano aonginyete koba biko ene kiwana maiso amange kigimanigo harigeretie timu yanga ya Shabana yenyete koba geko ene kia egosori ya elite koligoro amone timu ya FC leo badase timu ya FC yenyete koba geko yerasa goseko yebeka timu ya Shabana egolia yamo asirigina lisagero negosori yabetege ko ene kigwaria se county ya Kisumu ase biminano bya FKF Cup abasinonya na bobono AFC Leopards bagocha kogosoria ase gosoria ya quarter finals bagocha komina na Compel FC inyora na Shabana boigo timu eri gose bali bagokonya omokochi bamekante na technical bench nigo babete bakoba suspended nase esababu enene gose yoko buwe gosori eri kuregoro ase yoko buwe kwegosori ya igoro asabete suspended bonto chiko kogendera kumanyigwa mange na bari kwetorosa mangana y'ikigosori ningikirachi kubwatia ase amatukaribosyo nabanga bagochegochoro gose ningikeriye gochikokorekana ase ensemeyo Amisi boigase bimina no bire bya English Premier League EPL atwaroche weekend yega egosori chigosori chabere chiko enekiwa timu ya Manchester United yabetege kogosori na Brentford Victor ngeko bagaiga timadio ngoto manyare ngengi yakorekanede korende ase timu echo nigo chabete chikoro makari okubekana egorie yemo ase yemo timu ya Liverpool yabetege kogosori na timu ya Brighton ase Liverpool yabetege koyekora Brighton ekoseko yaita chigori bere ase Manchester City boigo yabetege kogosoria na timu ya Arsenal ase barwete makari yogo tabeka na egori goikabono ase bimina nebyo ase liga yo ya EPL nigo timu ya Liverpool ere ase bagoteba etebo Beta mwana ichigo sarimana. SMS, aho kwenye no nyemes. Eri wate irase libagari tangani kigima. Irase libagari tangani nechi point emeronke 5 nemo na isano. Na ibere kubwati wane timu ya Arsenal at 65 points. Timake timu ya Manchester United ya sekare. Victor Nachi atomanyikira ngorigari boigo asetebe yo hokora ase top 6 bado timu ya Manchester United tiranyara kobekorekana wameponea chupu mutio tererinaro bwe timu ya Manchester United kuruchinsa machiricha kigoro kurukumomanyi weekend ngagetiga roche weekend ntambeke yima Amisi mna intongo tiotereria bwe timu ya Chelsea ndiko kwa na kende imanye tasetore
akorende na Victor gushote babo na botambe ipo siku tuzidishe nia neche manchumo ligereria hayo na rotu wa kwariganiretie kurua ase Emanyie Jumatato ensa eyemo ya bono mogoroba inyora hikiratua chaka Emanyie Jumatato ntanyara ko bato konyorenga ase omotenyo yetarike eyemo nigotogenda tokobato kweroberia boikira mwiri konekia buna tonyera ko bato komenta emerobire gati emerobire chinguru elio nyara ko bogwesemina kwemanya nga agenderete na boigo kwego kenyora ase litkoria lero Everlyne asentunda entanga nikigima maiga ya okotimoka ogoswa somotimoko bumuroberio oria onyabeta nigobonegeta sendika Ndizi TV asenchire boikirano nandikanya reko bageo koretera umuroberio wo omoitongo ono muroberio orabe gochera asore gochaka litkoria lero tarike ya moyo mutinyo kane chinsa iberene nusukira litkoria Jumatato weka litkoria ijuma yobono mwancho murigereri enake bunango bwati oro muroberio yega ene muroberio emiya ebwate obosemia bwenye chenene ase binyorogega ono mwancho murigedo bosaboska korwase getasenika okya Ndizi TV gendera kubwati muroberio onsi no muroberio nororo kurendo ingo chitero kumanya ekero trasoe ase Emanyie Jumatato chinsa isato muroberio orabe gochira chinsa inyekera litko boigoria Jumatato goika litkoria ijuma inyora wa Jospi naboko origereria ETV yao ya Ndizi TV gosotonyara sensemo ya Facebook wetra Ndizi TV News Digital aho wetra sensemo ya YouTube Ndizi TV News wetra se website ya www.ndizitv.net asamange tumirane chikoraga chinsa isotereteriane Everlyne Osero Petronira mokerane no ene kyachibichaniryo gicha wikira sentra ya bene Lydia Mose nero nyara kuba konekia buna haya amaya gochire gwetera somo no bemanyererite ngoro kwa Josephat Amisi twakone irie boligerio buya wemeroberio ime Ndizi TV